6000 опасных предметов пытались принести в этом году в залы судебных заседаний области. Такую цифру называют в Одесском управлении судебной охраны. Подразделение создали в 2019-м, сегодня в его рядах 250 сотрудников. В следующем году количество работников удвоится. На сегодня перебывает у нас на Одещине 41 объект судової влади, із них 38 судів. Зараз під нашою охороною перебувають 24 об'єкта, з них 21 суд. Тобто ми свій план виконали, виконали і трошки перевиконали. В 2021-м під охорону управління візьмуть ще 17 судебних учреждень області. В Одесі такі об'єкти вже під охороною.